Witamy Państwa w Muzeum Kaszubskim Parku Etnograficznym imienia Teodory i Izydora Gulgowskich we Wdzydzach Kiszewskich. Muzeum to powstało w 1906 roku jako owoc miłości właśnie tych dwojga, Teodory i Izydora. I było to raptem 15 lat po powstaniu pierwszego muzeum typu skansenowskiego na świecie. Muzeum dzisiaj zajmuje powierzchnię 22 hektarów i zgromadzono tutaj ponad 50 obiektów. Zapraszamy Państwa na wędrówkę po muzeum, ale też, aby poznać sztukę ludową Kaszub. Piotr Kowalewski. Beata Jankowska. Znajdujemy się w chacie z Chrztowa, gdzie przyjrzeć się możemy haftom kaszubskim. Korzenie haftu sięgają czasów zakonów, zakonu Norbertanek w Żukowie i sióstr benedyktynek w Żarnowcu. Siostry haftowały srebrną i złotą nicią, ornaty głównie i czepce. Na początku XX wieku pani Teodora Gulgowska, założycielka Muzeum we Wdzydzach, zainspirowała się haftami sióstr Norbertanek oraz wzorami na meblach kaszubskich, a że była artystką, to też zainspirowała się przyrodą i stworzyła swój haft, swoją szkołę haftu kaszubskiego, która była bardzo kolorowa. To odcienie różnych kolorów: zielonego, pomarańczowego, różowego i czerwonego. Jej przyjaciel, pan Lewandowski, z kolei inspirował się jej haftami, ale że były one dość trudne, postanowił stworzyć łatwiejszą szkołę. Zmienił troszeczkę kolorystykę, wymyślił 7 kolorów oraz ułatwił wzory. Przekazał te umiejętności siostrom Jadwidze i Zofii Ptach z Żukowa. One z kolei dodały do 7 kolorów wzory zaczerpnięte z ornatów sióstr Norbertanek, m.in. owoc granatu. I tak stworzyły szkołę haftu kaszubskiego żukowską. I to jest podstawowa szkoła haftu kaszubskiego, 7-kolorowa, bardzo często używana na Kaszubach i wykorzystywana. Ma 7 kolorów takich czystych, które są symbolami. Na przykład 3 odcienie niebieskiego to symbol toni jezior, morza bądź nieba. Odcień czerwony to symbol miłości, krwi wylanej za ojczyznę. Zielony to symbol łąk i lasów, które nas otaczają. Czarny symbol ziemi, symbol żałoby. Żółty to symbol zboża, które rośnie na polu, bądź symbol słońca, które świeci i daje nam życie. Te hafty są bardzo popularne, inspirowały się nimi różne regiony Kaszub. Między innymi istnieją szkoły borowiacka bądź tucholska, słupska, gdańska, wejherowska czy pucka. Haft kaszubski cały czas żyje, wykorzystywany jest przez artystów, ale nie tylko. Można na przykład wykonać bluzeczkę współczesną z haftem kaszubskim bądź jakąś torebeczkę, więc ten design współczesny jest też inspirowany haftem kaszubskim. W chałupie z Chrztowa możemy też zobaczyć wystawę ceramiki, takiej sztuki, dziedziny sztuki ludowej, która na Kaszubach przestała istnieć w takim kształcie, jakim była w XIX wieku, dlatego że już wtedy, na przełomie XIX i XX wieku, w szerokie użytkowanie wchodziła masowa produkcja porcelany, która była trochę trwalsza od ceramiki. Natomiast do dzisiaj zachował się tylko jeden z warsztatów ceramiki spośród wielu, które istniały m.in. w Kościerzynie, w Kosach, w Kartuzach, i dzisiaj istnieje tylko jeden w Chmielnie. Proces produkcji ceramiki na Kaszubach nie różni się za bardzo od innych rejonów Europy, z tym, że właśnie mamy tutaj specyficzne zdobnictwo i właśnie tutaj w gablocie widać zdobnictwo warsztatu ceramiki kaszubskiej w Chmielnie, które prowadzi, jak sama mówi, rodzina Neclów od 10 pokoleń, zaczynając jeszcze w Kościerzynie, a później od końca XIX wieku właśnie w Chmielnie, kiedy zaczął pracować Franciszek Necel, i do dzisiaj już trochę funkcjonuje to jako muzeum, takie żywe muzeum, ale nadal produkcja trwa. Więc możemy tutaj zobaczyć malowane wzory, które nie mają nic wspólnego z haftem kaszubskim. Jest to zupełnie osobne zdobnictwo.
Zwróćmy uwagę, mamy tutaj między innymi różdżkę bzu, tutaj mamy tulipana, rybią łuskę, gwiazdę kaszubską i jeszcze kilka innych ornamentów i to właśnie ona decyduje o tej specyfice ceramiki kaszubskiej. O ile haft kaszubski jest dzisiaj powszechnie używany, rozwijany, pojawia się w różnych dziedzinach projektowania, sztuki, to plecionkarstwo jest takim rzemiosłem, które praktycznie jest w zaniku. Ono było obecne na Kaszubach od dawna, ponieważ z korzeni sosny i jałowca gospodarze wyplatali różne naczynia, kosze, które służyły im do przenoszenia różnych płodów rolnych i służyły na co dzień w gospodarstwie. I kiedy powstał tutaj we Wdzydach skansen, to obok szkoły hafciarskiej Teodory Gulgowskiej Izydor Gulgowski założył koło plecionkarskie i tam panowie uczyli się wyplatania różnych przedmiotów właśnie z korzeni sosny i jałowca, ale były to już przedmioty bardziej takie użytkowe, bardziej przeznaczone na stoły mieszczańskie. I wówczas wyplatano bardzo misternie plecione przedmioty. Tutaj mam taki przykład, plecione właśnie takim spiralnym splotem, różnego rodzaju właśnie podstawki, tace, naczynia, czy nawet piórniki, które właśnie zaczęły ze wsi wędrować do miasta. I to był też jeden ze sposobów na dodatkowy zarobek dla mieszkańców Wdzyc, którzy w tamtych czasach ze względu na ubogie ziemie często musieli w sezonie letnim wyjeżdżać do pracy gdzieś na Pomorze Zachodnie, do Mecklenburgii czy na Żuławy. Do dzisiaj plecionkarstw kultywują liczni twórcy ludowi i to są też zazwyczaj plecione kosze, już nie może w takiej skali jak tutaj, ale jeszcze gdzieniegdzie można spotkać. Teraz, proszę Państwa, dowiemy się, co to takiego tabaka. Dawno temu, kiedy nikt jeszcze jej nie znał na Kaszubach, sam diabeł sprowadził na Kaszuby pewne ziele. Stąd tabaka też nazywana jest diabelskim zielem. A to było nic innego jak tytoń. Teraz suszony tytoń przerabia się na tabakę. Wrzucę tu koledze kawałeczek i niech pokażę Państwu, jak to się robi. A ja mam tutaj takie naczynie, które nazywa się po prostu denica, czyli to jest, naczynie to przypomina taki wielki moździerz albo makutrę i ono służy do ucierania tytoniu. Ucierało się zazwyczaj takim wielkim tłuczkiem, który często był zrobiony z pnia dojrzałego jałowca, czyli tak zwanym tobacznikiem. I ucierało się tytoń bardzo długo i cierpliwie na drobny mak. I potem, kiedy uzyskiwaliśmy już w miarę drobny proszek, często w ogóle te liście jeszcze przed dodaniem do denicy skrapiano różnymi nalewkami albo czasami sznapsem, czyli wódką, żeby jeszcze wydobyć te aromaty, żeby one się zaczęły przenikać. Oczywiście po dodaniu jeszcze innych różnych ziół, do dzisiaj zresztą każdy ma swój przepis, albo to była mięta, albo owoc jałowca, czy nawet trochę pieprzu czasami dodawano, zależy kto jaką robił. No i po utarciu takich liści przesypywano je przez takie niewielkie siteczko, no i później przekładano już do różnych naczyń. Albo to były szklane buteleczki, często dawniej kawalerowie przechowywali tabakę w szklanych buteleczkach, a panowie, którzy już mogli sobie pozwolić, mieli dość pieniędzy albo byli już żonaci, to zaopatrywali się w rogi tabaczne. I to jest też ciekawe, że zarówno wyrób tabaki, taki domowy wyrób tabaki, jak i rogarstwo to są dość dzisiaj żywe rzemiosła. Żeby wyrobić taki róg tabaczny, no to trzeba było oczywiście użyć rogu, czy używa się rogu bydlęcego, który albo opala się ostrożnie nad ogniem, albo długo gotuje w wodzie i wtedy ta masa rogowa
staje się elastyczna i można ją formować i na specjalnym imadle. Taki róg wtedy rozciąga się, spłaszcza i szlifuje się na zewnątrz i w środku. I w ten sposób powstaje naczynie do przechowywania tabaki, które zatyka się często korkiem ze skóry. Dzisiaj czasami to są już plastikowe korki albo też z masy rogowej i zażywa tabakę. Zażywa dzisiaj najczęściej przy różnych okazjach, takich spotkaniach towarzyskich, imprezach, weselach, a dawniej te spotkania też oczywiście były w kościele i czasem bywało tak, że czy często zdarzało się, że zażywano tabakę podczas kazania, o czym mówią też różne powiedzenia i przyśpiewki kaszubskie. Ale muszę też powiedzieć, że tabaka zażywana była tylko z dobrymi ludźmi. Nigdy z wrogiem się nie zażywało, prawda? Tylko z kimś dobrym, z kogo się lubiło, często na przywitanie i na pożegnanie. I na przepieczętowanie transakcji też. Kaszubskie instrumenty ludowe możemy zobaczyć m.in. w Muzeum Kaszubskim w Kartuzach, w którym obecnie się znajdujemy. Dawniej wśród kapel grających na Kaszubach podczas wesel, potańcówek najbardziej popularne były instrumenty smyczkowe, takie jak basetla, jak skrzypce. Pod koniec XIX wieku rozpowszechniły się fabrycznie produkowane instrumenty dęte, które były donośniejsze, a krótko po II wojnie światowej spopularyzowały się instrumenty akordeonowe, jak harmonia, bandonia, akordeon i tak jest do dzisiaj. Jest to najpopularniejszy instrument na Kaszubach, właśnie akordeon. Te instrumenty, które tutaj pokazujemy, to są jednak instrumenty obrzędowe, które dopiero od kilkudziesięciu lat stały się teraz już niemalże nieodłączną częścią kapel działających przy zespołach folklorystycznych. Tak, to chociażby diabelskie skrzypce, choć nazywane skrzypcami, są jednak instrumentem perkusyjnym. Tutaj mamy burczybas. Żeby na nim zagrać, potrzebne były aż 3 osoby. Jedna trzymała sztywno przy sobie tą beczkę, z której wystaje końskie włosie. Druga osoba polewała je wodą, a trzecia osoba pociągała do siebie rytmicznie i w ten sposób powstawał taki burczący, niski dźwięk, który wyznacza rytm w jakimś utworze, stanowiąc swego rodzaju taki bas. Tutaj zaraz obok mamy bazunę. To jest instrument nie tylko obrzędowy, mógł zaczynać na przykład dzień weselny albo jakąś uroczystość, ale jest to też dawny instrument pasterski, który stosowali nie tylko pasterze, ale też na północy Kaszub potrafili się dzięki niemu orientować w trudnych warunkach rybacy. Takie instrumenty obrzędowe używały m.in. grupy kolędnicze. Tu widzimy grupę, która nazywana jest na Kaszubach gwiózdką albo na północnych Kaszubach paneśkama. Ta grupa przedstawiona jest na obrazie namalowanym na szkle. Sztuka malowania na szkle jest bardzo ważnym elementem kultury kaszubskiej i jest żywa do dziś. Dobro to baka, co ją każdy chwyli, a nie jeden gdy nie chcą do mój wylije to baka musia mieć. Cie jesmy w kłescy leky zanis lechy me, jak nom so spad zachce, to roga sieky me częstujemy sąsadów. A chłec ksądz widzi, to łan so nie gniwy, błełeniu sum w to wacircy miewy, ciej przez tu nie zazieje.